Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Эфире буьйлуш болу вай йоӀаршна хӀун дийр дара те вай? Вайн, вай царна дан хӀумма дац. Цхьа хабар ду. Вай боху цаьрга, бусалба йижарий, АллахӀ Дела луш, эфире ма дийлахьара шу. Тхан йижарий дара шу, тхан сий дара шу. Аьлла, иштта дехар дийр ду вай, иншааллахӀ, кхетарг хуьлу. Дуккха кхета а кхетта. Шайн директ язйина шайга иштта хьехам бечу. Аш тхаза хьехам бан хьуна дукха баркалла бохуш, ну, ара а бевлла, даьш аккаунташ дӀа а дохуш. Хийла божаршка ахь хьехам бечу чулла дуккха меттигаш баьхкина суна, йоӀарш хьоьга кхин дика ладогӀий, хаза аьлларг а дой, шайн аккаунташ дӀа а дохуш. Цундела вай декхар хӀун ду? Хьехам бар ду. Вай декхар хӀун ду? Диканиг цаьрга алар ду. Ша олучу хенахь цаьрга бехкаш ца бохуш ала деза, хаза ала деза, кӀеда ала деза. ХӀунда аьлча, шайгахь ийманаш гӀийла хиларна леладо цара и хӀума, хьакъ ахь жёстко баьхча, уьш кхетар бац, кхетар болчу кепара. Хаза аьлчахьана дукхах берш оцу балхах кхетар болуш бу, алхьамдулиллахӀ. Кхета а кхета, юха боху. ХӀинца хаза ала деза.